Ayun, ganun laban to. Team Logi versus Team Bam. Idol. Kano pusta pre? Mahigit yan eh, 200 eh. 200k? Kumasa? Kumasa? Ang gandang laban to. Wala eh, parehas ka kampi. Hindi makapusta. Bam, kano na palaban pre? Kano na palaban? Malaki yung pusa nito. Umabot siya ng 900,000. 900. 900,000? Putang ina. Di ba nag-1 million pre? Putang ina to, lumandig na naman ang hayop. Napakapay pa ang putang ina. Team Logi bola guys. Kaya patalo kayo na. Bambang! Kita mo na agad! Wala kayo kakainin dito. Okay, team Banayad ang bola. Tataas tumalon. Paunang laban to guys. Pogi versus Pogi. Nawalang ang pangit. Okay lang, good. Kumbaga lang. Nasa blind din, nasa blind. Oh, walang cut to hanggang sa maloobat ako ha. Oh. Joshua Arevalo. Gusto na, post mo niya. Nice pass. Deliaga na lang. Bubulugan na ba? Foul. Okay lang. Reklama nila sa Panayad Day. Yung diaper yan. Ito si Pogi namin kapala. Okay, time out is back to you by Hero. Baka pinahinga lang. Hinahinga lang. So, nandito si Jordan, no? Okay, Team Logi. Pasok! Okay, time out is back to you by... Ano motor yan? Sige, motor na lang. Tanda ka na. Wala ka nang bitaw. O, para kayo naka-live dito, wala nang cut to. Sila sa malobat. Wala nang cut yan. Sa Panayad Day, wala nang mababalik. Uy, nice pass. Wala kayo kakainin dito. Kanino ba kayo? Banay? Logi kami, Logi. Logi! Banang. Foul. Okay, pause muna, foul. Okay, continue. Team Logi ang bola, guys. Uy. Nangyari. Last catch. Sa pakin mo. Bang!
Last catch, last catch. Foul, foul, foul. Hop, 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 hop. Yung malaki oh. Tapos. Okay, banayad ang bola. Hinahin na nga guys. Banayag. Pinasakay ko. Wala, ulat sa ilalim. Wow. Dalawa lang sila. Yes, sila ate. Ay, ang kikibig! Bang! Hindi makaisara. Hoging lamig. Ano ba pa sila? Uy! Go, Kuya Ryan! Ay na! Hoging lamig! Quiet lang ba? Quiet lang ba? Ano? Ay na, number 11, Uy. Valente! Wala kayong ganyan. Wala! Hindi makaisara. Yes! Ikaw na! Echi! Paano mo wala sabi ko? Okay, banayad ball. Ay na. Si Abasolo, nagdadala ng bola. Matanda na. Mukha lang bata. Ayun na, si Poging Lamig. Poging Lamig, tira mo. Poging Lamig! Wala, hindi makaisara. Bang! Foul, foul, humingi ng foul. Ano? Okay, continue. Banayad ball. Ayun na nga pala. Foul. Lagi na labas. Continue. Banayad ball. Gulo, sa ganang konti gul. Baka masagasama dyan na. Uy! Iba yung balik ito. Uy! Ay, wala. Tanda na yan. Hindi na makagalaw yan. Wala, ang galing, ni Balinggit. Foul, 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 foul. Okay, continue. Banayad ball. Kinalapit ko, tapos pagdating dito, wala na makita. Poging Lamig, dito ka lang ng bola. Poging Lamig, pinasa kay Kuya Ryan. Kuya Ryan, pinasa kay number 11. Bang! Kala nyo may bitaw din yung banayad din. Nga pala, si Kuya Poging Lamig. Pinasa kay Poging Lamig. All three na, all three na. Okay, float your goal. Okay na. Okay, continue. Dahan lang. Dahan lang. Press. Hirap makashoot. Bamba.
Last cut. Banayad ball. Walang banayad dito. Uy. Ayup. Ayan. Hindi na papagod eh. Patay ka dyan! Last touch. Banlag na! Floji ball. Hindi na mo bihiga na. Lamang ginauya, 5-3, dalawa lamang. Magaling din, talagang may mga bitaw din yung mga Nagmadali. Banayad ball. si Bogin lang yun. 5-4. Uno-uno ba yung score niyan, pre? Oo, uno pala eh. 5-4 guys. Putar talaga to si Joshua. Banayad ball. Uy, ganda nun. Foul. Banayad ball. Okay, pose. Continue. Under. May bitaw din talaga Ay, score, pre. Ano score? 6-5. Isa na lang. Sila lamang. Lamang ang mga Bogin lamig. Pawin lang. Sila kuya. Tayo mga pangit tayo. Kaya ko lang pala. Okay, lamang ang Team Floji. 6-5. Huwag ka, Chok. Comment ko ha. Siyempre, wala kayo lang. Ang galing si Kuya. Tulbo, gumata ko. Silbo yan, bes. Silbo yan, bes. Rebalo. Bawian nyo. Pakitaan nyo yung banayad play. Ayun na. Oy! Wala. Foul. Okay, pause. Okay, continue. Floji ball. Galing sa toss coin, guys. Wag. Tapat daw, wala daw! Patay ka dyan! Okay, last catch. Banayad ball. Pause. Okay, continue. Foul ulit. Toy, para mag-counter dito ha. Para mag-utol. Banayad play. Salam. Wala pa. Okay, Floji ball. Patay ka dyan!
Titirahan ka niya, titirahan ka niya. Titirahan niya, lisensado yan niya. Patay ka dyan! Gusto mo na, babo! Patay ka dyan, Bob! Bang! Ganda nun. Kinakabahan na, pero... Okay, banayad ball. 8-5, lamang ang Team Floji. 8-5! Ganda nun. Sayang, tumawag ka, idol. Ano yun, foul? Tumawag eh. Tumawag. Sayang yun ah. Basket pa naman. Okay, continue. Uy, ganda nun. Banayad ball. Uy. Foul. Pause. Continue. Banayad ball. Foul. Pause. Okay, continue. Ang tagal ng laban guys. Banayad ball. Marami nag-aabang kung sino ang mananalo at sino ang maliligan. Last catch, yes, last catch. Banayad ball pa rin. Ayan na. Nagkakasikuan na. Ayun na, tiram lang kay Ray. Gano'n mo kay Ray, tiram mo kay Ray. Nice one kay Ray. Good. Tatlo ba lamang? Floji ball. Yan lamang. Ganda nun, laki. Okay, banayad ball. Ano ba isang malaki? Okay, pause. Okay, continue, banayad ball. Uy, nagkakainitan na rin. Nagkakainitan. Talaga may iwasan yun. Wow. Ayun na, nababahala na si Bam. Sab daw si ano. Ha? Yasag pa na yan. Sab ka, Andrew? Ha? Uy, hindi ko nakakita. 9-6, 9-6. Ano ang score, pre? 9-6, 9-6. 9-6. Lamang ang Lamang tatlo. Lamang Team Floji. Kaya, patalo mo yan. Kaya, patalo mo yan. May 20 pesos ako na pusta dyan. Aso. Banayad play, aso. Nice one!
Nice one, Poging Lamig. Ayun na, si Poging Lamig! Wala po. Naulungan. Naiwala yung utak ah. Naiwala yung utak. Ano na pare? Naiwala yung utak. Naiwala yung utak. Sab ka? Sab? Okay, continue. Matangad ka muna, good. Banayad ball. Ayun na guys. Si Poging Lamig na naman ang dadalan ng bola. Nice one! Bang! 9-7. 9-7, lamang pa rin ng Team Pogi. Pinalamang lang sila guys para kunyari ano. Walang bitaw yung Banayad. Uy. Kaya may gusto ko din niya, 20 pesos. Arrebalo, naghahawak ng bola. Tirahin niya, titira niya! Shootball yan, shootball yan. Rebound. Rebound ng Banayad play. Nice one! Bang! 9-8. 9-8, isa na lang, isa na lang. Pwede din ako dyan, magiging 40 pesos na. Isa na lang ang lamang ng Team Pogi. 9-8. Uy, ano yun? Foul, foul. Pause. Okay, continue. Uy. Banayad ball. Pause. Okay, continue. Banayad ball. Uy. Foul, foul. Ano yun, foul? Okay. Sino may tama? Sino may mali? Okay, nakuha ulit sa toss coin. Okay, Banayad ball. Ano maganda? Wala nang ano. Wala nang angal-angal. Toss coin na lang. Di ba? Pre? Ito nga pala si Abadan. Ang dami mong utong sa akin kanina. Okay, continue. Uy, last catch. Noong unang panahon, payapang namuhay ang apat na inasyon. Ngunit gumulo ito nang dumating si Agoy. Ayaw na. Tanging si Boy Bembang lang ang makapagligtas ng mundo. Wala kang buong. Okay, Floji ball. Yeah, patalo ko yan. May ano ko yan, may gusto akong 20 pesos. Oh, 20 pesos. Patay ka na, titira ka dyan! Okay na, shooter. 0-8. Shooter. Okay, pause. Okay, continue. Change. Change court, change court. Wala ang sabi mo kakalas yung peso. Uy. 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 Lakas. Yan na, batayin nyo ba? Yung isa ba? Yung isa, batayin nyo isa, batayin nyo isa. Okay, Floji ball. Change court. Guys, change court. Ganda! Ganda nun! Gandalo, inakain lang yan. 1-8 ang score. Lamang pa rin ng Team Floji. Kaya para ako naka-live na ito ah. Okay. Walang bitaw yan. Okay. Foul daw, foul. Humingi ng foul, humingi ng foul.
Naglaban nga lang ako sa bola eh. Paano ko tama sa'yo? Bumagsak lang yung bola sa'yo. Paano ko tama sa'yo? Bumagsak lang yung bola sa akin. Nalayo ko sa'yo. Okay. May foul ba o wala? May foul ba o wala? Okay, tao ibon ulit. Okay, tao ibon. Yun ang maganda. Oh. Nadadaan sa toss point. Ibon! Yun, parehas yan, parehas. Yan! Okay. Flogible. Nakuha sa tao ibon, flogible. Okay, banayad ball. Uy. Okay, foul. Pose. Okay, continue. Nakakapit nyo lang. Uy, ano yun? Flogible. Okay, last catch. Medyo nagkakagulo na naman. Okay, sino ang may tama? Sino ang mali? Dadaanin ba sa toss point o hindi? Ayan. Pasensya na, medyo maraming tao ron. Hindi tayo makasingit. Ayan na. Continue pa rin yan guys. Daig pa natin ang nagla-live. Okay, para makapanood kayo na maayos, continue pa lang yan. Continue pa rin. Post lang ang pinakahinto natin dito. Ayan. Pre, ano, Ate Tinay, ano yung score? 2-9 yata. 2-9? Okay, 2-9. Lamang pa rin ang Team Floji. Medyo tahimik na si Bampa. Oh. Tahimik si Bampa. Kamot si Bampa. Kamot ulo ka, di makati yan. Kaya pa yan. Nawala yung sigla. Okay, nakuha ba sa toss coin? Kanina bola. Sa kanila. Sa laban. Okay. Flogible. Okay, flogible. Ayan, pasensya na. Medyo maraming mga nanonood. Kaya hindi tayo makakuha na maayos, guys. Okay, try natin lumipat sa kabila. Yeah. Ay, hello. Okay, flogible pa rin guys. Ayan na, mainit na ang laban. Umiinit na. Ayun. Ayan. Okay, banayad ball. Uy, score. Smooth siya mag-shoot pala. 1-9 pala guys, 1-9. Lamang pa rin ang Team Floji. Okay, last catch. Team Banayad. Ang bola. Ay! Team Marian. Ano te? Team Marian. Team Raisa. Okay. Okay na ba?
1-0. Lamang pa rin ang Team Floji, guys. Hello, ate. Paano yan sinilip mo? Hello. Oh. Para tayo naka-live dito, boss. Ayan, oh. Continue yan. Hanggang sa malubat yung po natin, guys. Sige. Thank you. Okay, pause. Binabara mo ako, diba? Continue, Team Banayad ang bola. 1-0 pa rin, guys, ha. 1-0 pa rin. Uy! Ang ganda nun. Sayang. Laki niyo ko. Okay, foul. Team Banayad ang bola pa rin. Pause. Okay, continue. 1-0 pa rin, guys. Sa mga Team Floji. Foul. Tahimik kasi bang. Kuya Jay, palit kami. Magulong ng basketball. Si Bam tahimik na. O kamot. Kanina, legan tama. Kanina ang ingay eh. Tahimik na si Bam, guys. Okay, Team Floji pa rin. Tumira ng press. Team Banayad pala yun. All one. Nakahabol pa yun. All one. Joshua Arevalo. Oy, foul. Okay, continue. All one. Team Floji ang bola. Joshua Arevalo. Oy! Basic. Okay. Team Banayad. Ang bola. Oy. Okay. Team Floji. All one pa. All one ba, pre? All one? All one, oh? All one. Okay, pause. Okay, continue. Floji ball. Ano? 2-1 daw, ah. 2-1 pala score. 2-1 lamang pala ang Team Floji pa rin. 2-1. Uy, ang lalim nun. Foul. Pause. Okay, continue. Joshua. Basic. 2-1 pa rin ang score, guys. 2-1. Team Banayad. Foul. Pause. Okay, continue. Team Banayad ball. Uy, tapos Wala bulutan daw. Team Floji ball. Okay, pause. Okay, continue. Floji ball. Okay, pause. Continue. Floji ball.
Continue, Banayad Ball. Kasi naman doon ka mas maingay. Wala! Di naka-iPhone. All two, wala akong guys. camera. All to ang score. Team Floji ang ball. Ah, 3-2 pala, 3-2, sorry. Foul. Pose. Okay, continue. Abad. Banayad ball. Wala. Okay, pose. Continue. Abadan. Kami yun o. All three. Banayad ball pa rin. Ayun, nakaupo si Andy. Okay, pasensya na. Medyo masikip. Four three, Banayad ball. Counted. Foul. Pose. Continue, Banayad ball. Yan, bantay ako yan! Last touch. Okay, toss point ulit. Pose. Okay, continue. Nadali sa toss point. Team Banayad ball. Kuya Jay, mo ka dyan. Foul. Pose. Okay, continue. Venga. All four guys, all four. Okay, Team Flojo ball. Joshua Arrebal. Pose. Continue. Nice screen. Lamang na, 5-4. All. Binawi kagad. All. Okay,
Pause. Okay, continue, all 5. Banayad ball. Foul, post. Okay, continue, banayad ball. All 5. Okay, labas. Pause. Continue. Logi ball. Ang higpit ng laban, bantayan talaga. Okay, pause. Continue. Bantayan talaga, oh. Tao-tao. Uli. Banayad ball pa rin. Continue. Pause. Continue. Okay, pause. Continue. Wala oras eh, no? Ayun na sila. Huwag mo subukan. Uy! Okay, Logi ball. Ang tagal ng bola. Kabanayad play. Okay, pause. Continue, all 5. Logi boy. Nagdidikita na sila. Sige dyan! Ang linis. Yung maganda, malinis. Okay, banayad ball. Ayan na, bantayan na.
Flogible. Pose. Okay, continue. Banayad ball. Tagal. Medyo tumatagal ang bola sa banayad ball. Konti. Wow. Pose. Continue, banayad ball. Okay, pose. Continue. Wala, kayo ka na, pre. Wala. Nice one! Ayan na. Okay, pose. Okay, continue. Wow, pose. Continue. Ayan na, di kita na sila. Tagal ang bola sa banayad. Ayan na, hinawakan na. Labas. Ayan na. Okay, pose. Nagkakainatan na, guys. Continue. Okay, pose. Okay, continue. Okay, last touch. Sino may mali? Sino ang nagkasala? Okay, daanin sa toss point na naman. Pose. Okay, Flogible. Ang tagal lang ng bola sa kabila. Ha? Nakwenta yung malaki nila. Legan tama, Legan tama ni Bambam. Okay, continue. Ano yung score? Lamang ang tiga-sityo. Lamang po ata. Okay, continue. Banayad ball. Tangina, ano naman to? Ilang minuto na naman to. Ayan na. Yan, ganyan na dapat. Bola, tangina. Sabay foul. Ano yan, pre? Hanggang 5 foul yan eh. Tatamaan kayo sa amin. Okay. Okay, continue ha. Ayan na. Medyo sorry na. Parang nakita ko na sila eh. Okay, continue. Malalobot na tayo, tagal nyo. Ano si Bam? Di ko na naririnig. Bab! Sapet na huminga. Ayun. Oy, foul daw. Ala ka!
Okay, parin pando. Okay, ano nangyari? Ano nangyari? Okay, pose. Okay, toss coins na naman dahil ay pumayag ng team bump. Okay. Effective. Okay, team bump ang bola. 7-5, lamang pa rin ng team Progi. Pose. Okay, continue. 7-5 pa rin, lamang ang team Progi. Ayan na. Papapasok lang. Aray ka magkapatid o. Ayan na. Parang iba na yun ah. Magkapatid! Magkapatid yun o. Magkapatid! Ama! Tagilid ka dyan, Ray. Tagilid ka dyan, Ray. Mag-behave ka muna ngayon, Ray. Ano ba rin, no? Ayan. Ayan na. Continue pa rin, continue. Team Logi ang bola. Okay. Hindi ko nakita yun. Okay, pose. Okay, parang ayaw na yata tumayag sa toss point. Nakakarami na. Parang cross na to. Ayan na. Parang cross na lang daw. Okay, ano kaya ang mangyayari? Nakailang toss point na ang Team Floji, guys. Nakailang toss point na. Okay. Binigay na rin syempre para respeto sa mga sa mga dayuhan. Ayan. Mga dayuang walang kaya. Ano? Mga dayuang walang kaya. Lega tama mo ba, Bam? Nangyari kay Bam, tahimik na. Si Bam, Tahimik lang. Bam, Bam. Okay, pose. Ano yan? nakapalo kami sa'yo, Kuya Dick. Nakapalo kami sa'yo. Ano gusto nyo? Ano lang? Milk tea, ayun. Okay, pose. Mamaya na. Okay, continue. Banayad ball. Okay, foul post. Okay, magandang laban to. Team Banayad versus Team Floji. 200k daw yung pusta, sabi ni Bam. Aray mo. Aray ko. So ayan, ano yung score? 7-5. Continue. Lamang ang Team Floji. Ayan, bantayan na. Uy! Oh! Ang linis nun. Malinis. Malinis. Okay, malinis. Uy! Magkapatid! Magkapatid! Ayan na, nagkakainit na. Ayan na, si Floji ang ball. Ayan na, nagkalabasan na yung dalawa rin. Uy! Okay. Continue. Wow! Okay. Ate Tinay!
8.5 bata ko yan, Dick. Ha? 8.5 bata. 8.5. Okay, lamang pa rin ang Team Floji. 8.5. Medyo nagkakainitan na. Bantayan na to. Banayad ball. Ayan na. Boom. Foul. Okay, pause. Okay, continue. Asa na si Bam? Ayun, tahimik na si Bam. Floji. Okay, pause. Continue. Banayad ball. Okay, foul. Pause. Okay, continue. Okay, continue. Floji ball. Si Ryan. Opo, ayun na naman kaya. Ayun na naman. Uy, sayang. Tahimik si tropa. Tahimik. Okay. Pause. Okay, continue. Tagal na yung score ah. 8, ano yata? 8-6, 8-5. Ha? Parehas eh. Oh, tayo lang. Okay, pause. Okay, continue. Iyakapan na. Ayan na. Uy, malas. Okay, foul. Pause. Okay, continue. Floji ball. Joshua Arevalo. Ayan na. Uy, ganda nun. Ang linis nun. Ano naman yung foul daw? Ano na naman? Puro reason! Okay, may foul down, may foul. Pause. Okay, continue. Eligible pa rin. Uy. Last catch. Pause. Continue. Eligible. Okay, pause. Hindi. Last catch pala. Banayad play. Ang bola. Pause. Okay, continue. Banayad ball. Oy, last catch. Foul. Pause. Okay, continue. Ayan
Banayad Play. Okay, pose. Last one. Okay, 9-6 na, 9-6. Lamang ang Team Pogi. Papamilit Okay, ka kuya. pose. Okay, continue. 9-6 pa rin, lamang ang Team Pogi. Uno-uno lang to, guys. Last two, last two. Okay. 2-9 ba? 2-9? Hindi, ano? 20. Ano? 0-6. Last one. Ayan. Last one. Last one. Okay, pause. Okay, continue. Last one. Last one na ang Team Flo G. Ayan. Kuya Tupi. Uy. Good. Walang tawag. Kanina may foul, ayaw humingi. Ngayon, kanina walang foul. Hindi nangingi. Okay, last ball. Talo tayo, pre. Talo. Ano, Bam? Talo. So, ayan, ang ganda ng laban. Nakita niyo naman yung respeto ng mga taga-sitio, syempre. Ayan. Ano, Ray? Ha? So, ayan. Nice game. Nakita niyo naman yung respeto ng mga taga-sitio, di ba? Syempre, bump yan. Kung hindi yan bump, alam mo na. Ayan.